wskaźnik. Czy takie spotkania są potrzebne? Bardzo potrzebne są. A dlaczego? A dlatego, że zdanie mieszkańców powinno się liczyć. Interesy mieszkańców, nie tylko tych, co rządzą. Po to ich wybraliśmy, żeby nas reprezentować. A czy Państwo czujecie się lekceważeni przez władzę? Oczywiście. Jak najbardziej, oczywiście, że tak. Przed wyborami to zabiegali, a teraz mają nas w nosie. A co sądzicie Państwo o głosowaniu poszczególnych radnych wczoraj na sesji Rady Miasta? No to akurat nie wszyscy znają Pana to. Kulińskiego, że kilka osób się wstrzymało. Ale proszę pana, oni traktują nas jak niedorozwiniętych w ogóle ludzi. No przecież myśmy ich wybrali zamiast nasze interesy reprezentować. Oni uważają, że oni wiedzą lepiej, co jest nam potrzebne. Ale oni to ta sama ekipa została ta, co była poprzednio. Nie wiem, kto ich wybrał. Bo ja na Dlatego, przykład że nie mieli głosowałam. pieniądze na olbrzymie billboardy i na dużo billboardów. No ale nie wszyscy ich wybiera, ale oni sami zostali. Mnie się wniosek nasuwa tylko jeden. Tutaj tyle zostało powiedziane. Nam nie dawali złudzeń, robili co chcieli. Przepraszam. Natomiast oni uważają, że się pochylają nad każdym protestem, nad każdą sprawą. I pochylamy się, słuchamy mieszkańców, a jest prosto przeciwnie, bezwzględnie robią swoje i koniec. Ja mówię, tyle zostało powiedziane, ale wniosek nasuwa się tylko jeden. Myślę, i nie tylko ja, że inwestor rozmawiał z radnym, każdym z osobno. Stąd taka decyzja. Miasto Gdyni. Na pewno tak było, panie redaktorze. Na pewno tak było. Wcześniej, bo to fikcja. Biznes jest biznes. Tu w grę wchodzą bardzo duże pieniądze. My nie chcemy w ogóle żadnej budowli tutaj. Tu jest tak pięknie i my jesteśmy tu wszyscy starsi. Ja mieszkam 44 lata tutaj. Proszę pana, będzie w sierpniu. I nie wyobrażam sobie, żeby tu jakakolwiek budowla powstała w ogóle tu w tym otoczeniu. My idziemy z zakupów z miasta, z siatkami, siadamy sobie na ławeczkach, bezkwitnie, jest zieleń i proszę pana, odpoczywamy, zanim dojdziemy do domu, bo siatki są ciężkie. Tak samo tam, z tamtej strony, jak idziemy, tam jest skwerek, też usiądziemy na ławeczkach, jak wracamy ze sklepików. Cała dzielnica jest starszych ludzi tutaj mieszkających. Nie tylko, ale matki z małymi dziećmi. I matki z małymi dziećmi. My chcemy dużo zieleni, my nie chcemy żadnych budowli, żadnych. Wie pan co? Proszę wyprowadzić budowlę, urząd miejski niech sobie na Karwiny wyprowadzi. Tam jest Urząd dużo wojewódzki. zieleni. To jak trochę skażą, to nic nie stanie się. Urząd Wojewódzki i tak jest zdania, że Gdynia posiada za mało zieleni, za mało skwerów zielonych. A te, które są, chce się jeszcze zabudować. Tutaj wokół transmisyjnego Radia Gdańsk. Po prawej stronie Urząd Miasta Gdyni, po lewej lodowisko i właśnie tu w tym miejscu ma powstać nowy ratusz. Ratusz, który ma usprawnić pracę urzędników i pomóc petentom, ale nie podoba się to okolicznym mieszkańcom. Także ma powstać cały ciąg usługowo-handlowy z skrytym basenem, z lodowiskiem. Nie przekonuje to mieszkańców, którzy dopominają się o referendum. Uważają, że zostali pominięci podczas konsultacji. Przypomnijmy, że to właśnie wczoraj radni przegłosowali plan zagospodarowania przestrzennego Świętego Maksymiliana. Radni, bardzo proszę przypomnieć Chciałem jeszcze dodać do swojej wypowiedzi refleksję, że takiego spotkania, takiego programu i takiej debaty zabrakło przy uchwalaniu w grudniu planu zagospodarowania przestrzennego pozwalającego na zabudowanie widoku na pomnik harcerzy. No już o tym mówiliśmy, tak, to prawda, ale tutaj też z tego co rozumiem nie było konsultacji społecznych. Przynajmniej jest twierdzą mieszkańców. Formalne. Bardzo proszę się przedstawić. Tak jest, Andrzej Bień, radny miasta ze Śródmieścia właśnie i po pierwsze chciałbym powiedzieć, że konsultacje się odbywały. To są przewidziane tak, jak one są przewidywane w procedurze planistycznej, czyli ogłaszamy informację, że będzie wyłożenie planu, że plan jest do wglądu, można przyjść do biura planowania, zobaczyć jak plan wygląda w fazie projektu. Następnie można zgłosić uwagi
te uwagi wpływają, są rozpatrywane. Oczywiście część z nich jest uwzględniana, część nie jest. No taka jest niestety procedura, że często uwagi są ze sobą sprzeczne i trudno byłoby je uwzględnić. Więc część z nich jest wzięta pod uwagę, część nie jest. Natomiast ja chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. 2,5 roku temu rzeczywiście spotkaliśmy się i na tym spotkaniu również ja byłem w trzecim liceum, kiedy Państwo wyrażali zaniepokojenie o zabudowę terenów zielonych. Myśleli tutaj Państwo o obecnym skwerze Sea Rider, który znajduje się za boiskiem, o Alei Modrzewiowo-Lugowej, którą tutaj mamy i o ciągu jeszcze za ulicą Legionów do pętli autobusu przy Domu Marynarza. I ten teren wtedy mówiliśmy, że nie będzie zabudowywany i że ten plan będziemy projektowali w taki sposób, żeby zachować to, co jest najcenniejszego w tym obszarze. I tak jak Państwo wiecie, i z tego planu to wynika, cały obszar, na którym w tej chwili stoimy, tutaj w tym miejscu, gdzie stoimy, żaden budynek nie powstanie. Na całej alei, którą mamy aż do morza, też żaden nowy budynek nie powstanie. Jedynym terenem, gdzie coś się pojawi, to jest teren, gdzie obecnie stoi wielki namiot, pod którym jest lodowisko i ten namiot nie będzie zastąpiony i ono tutaj będzie i będzie profesjonalnym. Skwer Plymouth pozostanie w takim Pozostanie czy nie pozostanie? kształcie jak jest, z wyjątkiem jednej pierzei z tamtej strony ulicy Partyzantów. Cały ten skwer, z wyjątkiem 8% terenu, które są przewidziane pod zabudowę, będzie taki, jaki jest. Dajmy głos mieszkańcom. Dziękuję bardzo. Ja tylko odczytam mały fragment. Miasto Gdynia posiada niski wskaźnik powierzchni terenów zielonych ogólnodostępnych przypadających na jednego mieszkańca. Co to jest Pomorski Urząd Wojewódzki do Urzędu Miasta Wydział Architektury z 2002 roku, styczeń 14. Proszę Pani, miasto Gdynia nie tylko jest dla mieszkańców Gdyni, ale jest dla całej Polski kurortem. Proszę Pani, gdzie ci turyści, którzy przyjadą nad morze latem, mają odpocząć? Gdzie się pytam? Proszę Pani, ja mieszkam u podnóża Kamiennej Góry i chodzę na spacer nad morze. Proszę Pani, barakuda tak dosłownie czuć, proszę Pani, palą sobie w kominkach, ogrzewają kominkami. Te kominki są bardzo niskie nad dachem i jak wiatr z tamtej strony zawiewa, to już od Domu Marynarza, jak Pani wchodzi nad morze, jest niesamowity fetor, proszę Pani, nie ma czym oddychać. Mało tego, tutaj El Greco dochodzi Pani do Domu Marynarza, jest to samo. Proszę Pani, już są podpisane plany, żeby dalej, już tam przy plaży, już znów się zawiera plażę, już nabudowali tych baraków, proszę Pani, naokoło i ludzie nie mają gdzie odpoczywać. A ja mam takie Przecież pytanie to jest do pani. skandal, proszę Pani, skandal. Z tymi planami Tak, zapoznałam się, proszę Pani, zapoznałam się z tymi planami i jestem członkiem Stowarzyszenia SOS Gdynia i robimy wszystko, żeby to się odbywało prawidłowo, proszę Pani. Nie ze szkodą dla mieszkańca, nie ze szkodą dla ludzi z głębi Polski, którzy tu przyjeżdżają, żeby odpocząć. Można jeszcze? Bardzo proszę. Proszę Państwa, przecież miasto powinno się rozwijać na zewnątrz. Są tereny na zewnątrz, które można zabudowywać. Dlaczego każdy skwerek zielony ma być zbudowany? Po prostu dyktaturę proletariatu zastąpiła dyktatura deweloperska. I to jest samo Jeszcze zasłon, proszę Pani, poza torami, gdzie jest Żan, a obecnie Real, buduje się znów, jest budowa na drugi jakiś tego typu molo. A co było przed wojną? Tam były zaplanowane miejsce na baseny, proszę Pani, na boiska sportowe, teren rekreacyjny dla miasta. Tak, ale to już kolejny wątek. Tak, ale proszę Pani, kto decyzję podjął? Urząd Miasta to Jestem też ze Stowarzyszenia SOS Gdynia. Chciałem zwrócić uwagę na aspekt ekonomiczny tutaj tego przedsięwzięcia, to znaczy budowy drugiego człona magistratu Gdynia. Przede wszystkim chodzi mi o to, że jak dowiedzieliśmy się, deweloper ma prawo wybudować za własne pieniądze ten budynek ogromny, jak wiemy teraz, że to będzie 10 pięter i będzie przez kolejne dziesięciolecia brał czynsz od miasta. Będą nasze wnuki płaciły za czynsz tego miasta. To jest kryminogenne. Dowiadywałem się, że Gdynia ma w tej chwili nadwyżkę budżetową. To bardzo poważna Pytam sprawa. się, dlaczego ta nadwyżka nie jest w tym kierunku ukierunkowana.